Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos por comparti cu bosan atrobe otro jornada di informacion mirando tur e desaroyonan cu nos tin den e ultimo temponan y mirando e incertidumbre cu kisas hopi di nos ciudadanonan ta canando cune simplemente pasobra tin diferente cos ta tumando lugar cu E ta e ta skapa nos kontrol, e no ta den nos man. Sin embargo, ta nos tin ku solushon'é, nos ta esun ku mester traha pa yega na un solushon i mi ta kere ku ta bon pa nos kombersá ku algun di e protagonistanan den e sentido aki, pasobra tur partido ku ta forma parti tantu den oposishon komo den gobièrnu oyendia, tur esnan ku ta den parlamento di un manera òf otro ta protagonista di un di e kapitulnan. Ami ta yama mas difícil di nos historia político contemporáneo pasobra ta un nos ta mane mane un un wega changá ke men nos tin ku wak kon nos ta sali afó. Hunto ku nos awe señor Steven Martina nos tur sa e partisipashon di señor Martina den e inicio di Che Coho Coho punto tal Coho mi sa kuantu ta bai yega. Y recientemente nos a mira un siman pasa un conferencia di prensa caminda señor Martina a anuncia hunto cu señor Plet di su partido algun nan a fija posicion anto pa loke ta trata coho. Sin embargo señor Martina ta un di esnan cu a cuminsa, es decir e gobierno di cual señor Martina tabata forma parti di dje, a kuminsá ku henter e trayekto aki i kisas un bon pregunta despues di nos risibí yama bon biní nos invitado manera semper nos a hasi, e promé pregunta e diferensia entre e posishon di partido man awor aki i esun ku e ta tin tempu ku e tabata den gobièrnu. Señor Martina, un felis anochi i un gratitut spesial pa bo presensia den nos programa. Danki pa ta ei, danki pa atendé nos invitashon. Un plaser. Di mi parti tambe, señor Gruber, masha masha danki pa e invitashon. Un plaser di ta den bo programa i pa tur e televidentenan tambe un bonochi i kontentu di t'ei pa kompartí informashon. Ya. E pregunta ku nos a laga a mi ta haña e obviamente e tin hopi di haber ku loke tin riba papel awendia i loke ta tin riba papel e tempu aya paralelamente hunto ku tur e e e desaroyonan ku a surgi no e e manifestashon di gobièrnu e aprobashon parsial di gobièrnu un di e partidonan ku a reklamá pa mi usa un palabra fásil ku ku gobièrnu a aktua sin aprobashon di parlamento etcetera etcetera ta kosnan interesante pa nos pa nos kombersá resientemente nos a tin algun representante di gobièrnu den nos programa Pero, manera nos tur sa, semper ta importante i den e tipo di organisashonnan aki i den e tipo di sirkunstansia asina delikado, e ministernan ta preferá di laga e minister enkargá ku diferente aspekto pa nan mes kontestá e preguntanan. Pero den e kaso aki, laga nos dor ku nos ta papiando ku e un dje partidonan ku ta ku ta forma parti di oposishon, Ta bon pa nos tende e posishon ku nan a manifestá i aki rato nos ta bai analisá e último desaroyonan tambe despues di e konferensia di prensa. Señor Martina, e loke nos a bisa, kua ta e diferensia di e pensamentu òf e posishon ku bosnan a fiha awor aki i esun ku bosan a asumí tempu bosan tabata den gobièrnu? Sí, e ta. Sorry. E ta un bon pregunta. Pa nos comprende e pregunta nos mester comprende con proceso di un ley di consenso ta cana. E proceso ta cuminsa cu un iniciativa. Hulanda a bin cu un iniciativa, el a bin cu che, nos a bisa no, pasobra e contenido ni e forma con nan kier a pasa e che nos no por a bay di acuerdo cune. Despues nos a bisa ok, ban cana un proceso di un Lei di konsenso, el a bira koho pasobra nos ta kere hinka un dimenshon adishonal den di desaroyo ekonómiko, e O di ontwikkeling. Korekto. Anto rei nos a kuminsá kana e lei. E proseso di lei Hulanda a inisi'é, anto nos mester a komentá riba dje. Anto lokual nos hasi den nos tempu, nos a bai di akuerdo pa e lei bai e siguiente fase, ku ta e fase kaminda Raad van State ta duna advis riba e lei. Ke men di nos un bai di akuerdo ku e lei, simplesmente nos a bisa laga e lei bai e siguiente stap, esei ta Raad van State. Anto e lei a bai Raad van State pa haña advis, basá riba e advis di nos propio Raad van Advies. Nos Raad van Advies a bin ku un seri di punto ku mester wòrdu atendé pa evitá ku e lei ta mina nos outonomia. Anto, na modo di bisa, si bo logra inkorporá e puntonan ei den e lei, anto rei no tin problema ku e lei. Ke men di nos posishon tabata, nos a analisá e lei via di nos Raad van Advies, nos a trese tur e puntonan di doló i e opservashonnan riba un rei, anto huntu ku e lei esei a bai Raad van State pa Raad van State duna advis. Ora Raad van State duna advis, ora bo ta bai haña e periodo ku nos ta yama nader rapport, ta e periodo kaminda bo ta inkorporá e advis di Raad van State den e lei. Pero enanan ya kaba ta Gabinete Pisas a bina mando i nan yam'é renegosiashon, nan yam'é Coho 2.0. En todo kaso lokual a sosodé ta e opheshonnan, e kambionan ku nos kier a mira den e lei, awor ku e lei a yega Parlamento na februari, nos a repará ku nan no ta den. En todo kaso no no ta den di un forma satisfaktorio. I esei a pone ku nos a bisa, pero wanta, nos no por bai di akuerdo ku e kontenido manera ta awor aki. Pasobra no ta esei tabata nos espektativa. Nos espektativa tabata ku tur e obheshonnan ku nos Raad van Advies a pone riba mesa, ku de paso Raad van State a ban bisa konfirmá, den e proseso ku a sigui di renegosiashon e Kok 2.0 nos a kere ku lo inkluí nan aden i awor a resultá ku nan no ta den. Un pregunta pa mi klarifiká un tiki mi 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 pa mi komprondé mas mihó, es desir, nunka nan no a ser inkorporá òf nan a ser inkorporá i nan a saka nan bèk? Nunka nan no a ser inkorporá pasobra bo ta tin e inisiativa di lei pa Kòrsou komentá riba dje. I riba e konsepto ei nos a komentá via di nos advies di Raad van Advies. I e pakete ei a bai Raad van State i Raad van State a duna su advies i ora ei mester a sosodé un un proseso lokual nos yama nader rapport pero nan ta yam'é tambe renegosiashon Coco 2.0. E proseso di dos Coco 2.0 mester a inkluí tur e opheshonnan i e rekomendashonnan di Raad van State. Den e Coho 2.0. Anto ora e Coho 2.0 a yega Parlamento, anto nos a bai analis'é, studi'é, nos a repará ku e puntonan ku nos a para riba ku mester drenta den, no a drenta den. Ke desir, e proseso di renegoshashon no a resultá eksitoso pa inkorporá e puntonan di Raad van State den e lei di koho. Ya. E e e programa ami ami ta ami ta hasiele ku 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 un sentido di di ami ta sinti ku ta nos responsabilidat di nos komo komunikadó di di trese mas klaridat pasobra mi sa ku tin hopi konfushon eifonan i i i ta p'esei kisas mi ta hasi preguntanan ku por ta un gran parti di nos komunidat sa. E kontesta, Pero mi sa, pasobra mi ta tende i nos ta haña tur e reakshonnan ku nos ta haña konstantemente, ku tin hende ku tin un interpretashon robes òf ku no tin e konosimentu real di loke a sosodé. Anto, pa mi klarifiká mas mihó, señor Martina, es desir, bosan a hasi e opheshonnan i e rekomendashonnan. E advis di Raad van State tabata ok pa ku loke bosan a sugerí i loke bosan a rekomendá? Sigur, sigur, nos tabata kontentu ku e advis di Raad. Bosan a hañ'el komo. Nos a haña e advis di Raad van State nèt despues di elekshon, pero nos tabata kontentu ku e kontenido pasobra básikamente el a ratifiká tur e puntonan ku nos mes Raad van Advies ya kaba a trese dilanti i ku a bai akompañá ku e lei. Ke men di, na momento ku Raad van State a bini ku su advies nos a bisa, Hepa, hopi bon, pasobra Raad van Advies a konfirmá e puntonan di Raad van, sorry, Raad van State a konfirmá e puntonan di nos Raad van Advies i lokual mester a sosodé awor aki, mester a inkorporá nan den e koho, den e koho 2.0. Awor, den e, den e, den e momento ku ta tin e transishon, ta potestad di e, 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 e partido nobo ku ta bai asumí e responsabilidat pa sigui guia e trayekto pa por hasi kambio. Komo kiera ku no ta un lei ainda, ta simplemente un, Konsepto. un konsepto. Kisas nan vishon tabata otro i nan a disidí di hasiele simplemente nan tin otro un vishon òf òf kisas e e e konkurensia polítiko a bisa no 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 nos ta hasié na nos manera. Ke ke señor Martina ta pensa? Bon, lokual a sosodé manera elekshon a pasa ta tin e resultado di elekshon, señor Larmonie i señor Pisas a manda un karta pa kabinete Rhuggenaath i nan a bisa hands off, no atendé ku koho mas. Kmen di fo'i dje dia ei kabinete Rhuggenaath no a atendé ku koho mas, nos a lag'é pa e kabinete Pisas. Ke desir e E ta e ta algo e ta algo válido, e ta algo ku kisas bosan tambe lo a hasi, inkluyendo ku semper tin e sentido di kontinuidat den gobièrnu ku tur loke ta tumando lugá, pero tratándose di un kos ku inkluso diferente partido a manifestá su punto di bista den e kampaña, e ta algo ku bosan tambe lo a hasi òf? Nos lo no hasié e manera kon Kabinete Pisas a hasi, pasobra kòrda bon, Kabinete Pisas a bisa Kabinete Rhuggenaath hands off, i Kabinete Pisas a bisa eigenlijk Koho ban pone un banda, nos ta bai sigui ku IMF. Ke men di no a, ke men di e salida ta tabata pa no sigui ku e proseso mes. Ya, mi ta kòrda. Ku a bisa si no tin IMF, tin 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 plan B, tur tur. Tin plan B, tin IMF, pero en todo kaso no koho. Nos, en todo kaso si ami tabata e partido ku a gana elekshon, ami lo sinta ku e partido anterior i buska pa sa unda nan ta den negoshashon pa nan informá mi hopi bon i pa mi tuma nota di e puntonan di doló. Pasobra riba e puntonan di doló segun mi no tin oposishon ku koalishon, ta Kòrsou. Den e kaso aki si. Si, ke men di ami lo elevá e diskushon i sa di e kabinete anterior Unda nan ta pará, kiko nan a logra, kiko nan a logra, dikon nan no a logra sierto kos, pa mi ta bon prepará. Pero esei no a sosodé, lokual a sosodé ta, Kabinete Rhuggenaath, hands off, no mishi, N ta tin ègt overdracht tampoko. Kabinete Pisas a sigui i Kabinete Pisas a sigui riba e pia pa pone koho un banda i sigui ku e trayèkt di IMF. Ta ora nan wòrdu konfrontá ku nan tin ki bisa sí òf nò, pasobra si no sigui no tin finansiamentu tampoko. Ora ei Kabinete Pisas a doblegá sigui ku e proseso. Anto t'esaki ta importante pa tur hende komprondé, e proseso ku a sigui e renegoshashon, Ei den mester a incorpora e puntonan di Raad van State y nos Raad van Advies. Y nos tur mester constata awe cu esey no a sosode exitosamente. E e puntonan, e puntonan. Esey tur expertonan ta bisa y tur e analistanan ta bisa esey. I básikamente señor Pisas mes ta bisa esei awor aki tambe, pasobra el a bai di akuerdo na febrüari, diesun di febrüari, el a bai di akuerdo ku e kontenido di e koho manera e ta, pa un luna despues den mart e skibi un karta na Staatssecretaris Van Huffelen ku eigenlijk, sorry, ku eigenlijk tòg e no ta di akuerdo ku e kontenido, ku ta un kos un poko straño, pero en todo kaso esei ta pa indiká ku e kontenido manera ta awor aki, ekspertonan na Kòrsou i segun mi e gran mayoria di analistanan no ta di akuerdo ku e kontenido manera ta awor aki, ki manera nos mester konkluí ku no a logra, Gabinete Pisas no a logra inkluí e puntonan di atenshon pa kita e doló di mina outonomia den e Coho 2.0. Ki ta e puntonan krusial ku señor Martina ta referí ora ku nos a papia di e puntonan ku i e rekomendashonnan ku ku Raad van State a aprobá? Ok, un dje puntonan fundamental ta e outoridat ku e minister di BZK tin den e totalidat. E tin e outoridat di hasi un intervenshon den koho. Laga mi papia un poko, ban bisa, popular. Sí, sí. Si e ta da la gana pa kualkier motibu, e por intervení den e koho i e ta bisa e proyekto ei, e finansiamentu ei no ta sigui mas. I nos komo parlamento no tin un instrumento pa yama e minister ei pa e responsabilisá su mes. Pasobra e ta na Hulanda, e órgano ta un órgano di Hulanda ke men di parlamento no tin un forma pa yam'é pa e responsabilisá su mes. Ke men di e outoridat di intervenshon ta algu ku nos ta bisa einan si bo ta mina nos outonomia mester regl'é otro. Un di dos punto, nos ta na fabor mesun kos na CFT pa kada pais nombra un hende pa sinta den e komishon di koho. Esei tampoko no a logra, ta tres hende tin i es mas, ta e minister di BZK ta hür un bureau bin ku algun nòmber, anto e islanan tin mag di kis for dje e nòmbernan ei ken ta bin den e koho. Ke men enanan totalmente bo no ta duna e islanan e honor i rèspèt pa nan nombra nan mes hende den e koho. Bo bo ta kita e ownership. Kesey. Un otro un punto ta e O. E O mester a konkretis'é. Ami a laga un maneho atras kaminda ma ku sifras nos a bisa kuantu invershon Kòrsou mester hasi den e próksimo seis añanan pa nos krea, nos a bisa 15.000 kubo di trabou nobo. I nos a traha un maneho kompletamente kaminda nos ta mira e akshonnan ku bo tin ki tuma, e instrumentonan finansiero ku bo tin ki usa i e kapital ku bo tin ki pone disponibel. Ke mende lokual mester a sosodé, laga mi bisa asin, si nos tabata t'ei, nos lo a kue e maneho ei hasié parti di e koho òf laga koho referí na dje pa nos sa di kuantu sèn nos ta papia ku mester inbertí. Ke mende esei tampoko no ta sufisientemente konkreto den e koho ni e landenpakket den momentonan aki. Un otro un punto di e koho ta e ròl entre koho i CFT. Nos ta konstatá ku CFT via di koho tin un ròl di duna advis, pero e bandanan CFT su ròl original ta e ròl di kontrolá i konkluí kon bo ta gastando bo budget. Si e duna advis e bandanan, anto ki bandanan e hasi e trabou di kòntròl, nos ta mira un, ban bisa, un strijdig belang, un konflikto di interes. I e manera kon nan ke solushoné ku protokòl etsetera etsetera, nos ta bisa es por ber si e kos ei ta bai funshoná den práktika. Esaki ta sorry, esaki ta e puntonan kardinal, tin mas, pero esakinan ta esan fundamental ku nos ta bisa mester atendé. Pasobra tur esakinan ta boil down tambe den lokual nos yama e geschillenregeling. Si Coho hasi algu ku Kòrsou ta haña e no ta bon i nos bai. Korte ke kos ei i nos haña rason, gobièrnu hulandes por kue e veredikto di korte ei tòg pone un banda. Ta e geschillenregeling ku nos tin hopi aña ta bringa p'e i bo ta mira den e koho dor ku no tin geschillenregeling, si nos ku Hulanda no tin akuerdo, no tin un prosedura ban bisa hurídiko ku ta salbaguardiá nos interesnan. Ke men tur e puntonan aki ta puntonan ku un dado momento e ta mina bo outonomia. Anto nos ta haña ku e puntonan aki manera ta awor ki den koko no ta bon reglá. Tur e puntonan aki Raad van Advies a trese dilanti, Raad van State tambe a trese dilanti, Raad van State a bisa un dado momento e manera ku koko ta e islanan ta pèrdè ownership. Pasobra ta minister di BZK si e ke al final te ta disidí, te ta intervení, te ta hasi ke da la gana. Nos no por yam'é pa responsabilisá. Si nos hasié mes, e geschillenregeling no ta reglá, gobièrnu hulandes por pone e veredikto un banda. Anto e puntonan aki ta puntonan ku nos ta bisa un dado momentu nan no ta bon reglá i e puntonan aki nos mester bai regla sí. Anto ta p'esei nos a bisa awor aki nos a yega un punto ku nos mester pone Kòrsou dilanti. Nada kuenti oposishon ku koalishon, awor ki ta bai pa Kòrsou. Ta p'esei den e rueda di prensa nos a bisa tambe e proposishonnan di Partido man pa Kòrsou riba nivel di parlamento forma un moketa i bisa e puntonan aki no ta bon reglá, mester adaptá nan. I awor aki no ta e momento mas pa tira falta, ta bosnan hasi kiko, ta bosnan hasi torna, ta bosnan hasi bolbe. Nos mester bai awor aki na kon ta solushoná e kos. Mi ta spera ku mi a logra splika den nos tempu e lokual kaminda e proseso ta ta. Nos a bisa akord p'e lei bai Raad van State. Despues di Raad van State ta bin negoshashon, esei ta Kabinete Pisas. Den e periodo ei mester a hinka e puntonan di doló ku mi ta papia aki i solushoná nan. I esei no a resultá. Esei nos a bisa den mil i un manera tambe, pero awor ke nos tin ke sigui padilanti kon nos ta solushoná nan. Anto e manera kon nos por solushoná nan ta pa Kòrsou, ke men di Parlamento di Kòrsou awoki mustra unidat di pensamentu. E Parlamento total mester bisa nos no ta di akuerdo ku tal i tal i tal punto, ke desir mester kambia nan. Pero no Parlamento di Kòrsou so, pasobra ta un lei di Reino. Ke men di nos mester purba konvensé Aruba tambe, nos mester purba konvensé Sint Maarten i nos mester purba konvensé Hulanda. Ora ku nos ta papia di consensus komo palabra, e ta un lei di consensus sí, pero e consensus pa e koho keda aprobá e mester ta unánimemente aprobá pa tur e paisnan den Reino ke men e mester tin e mesun liña di pensamentu? No, Òf ta no. simplemente pa un kuestion di prinsipio, señor Martina ta bisa? Mi ta bisa pa un kuestion di prinsipio pasobra Dor ku gobièrnu a duna konsenso, basikamente e lei ta sigui awor aki i ta na Tweede Kamer e ta wòrdu disidí. Ke men di e influensia ku nos tin a bira hopi mas chikitu atrobe. Ki ki señor Martina ta pensa di e e manifestacion di di senador Peter Nicolai ora cu el a bisa cu cu mas o menos den e mesun direccion de loke señor Martina ta bisa? Ma e su manifestacion hopi hopi bon. Pasobra si no ta tin covid nos no tabata den un situacion pa fia cen, no por a bin cu coho. Coho a bini dor di pone nos bou di presion pasobra nos tabata lomba contra muraya dor di covid mester a cera pais, no ta tin entrada pa e gobierno cubri su gastonan. Nos mester a fia sèn, anto ke sèn a bin kondishon. Anto den un ambiente asin'ei nunka no ta korekto pa bo bin ku un rijkswet den e kaso aki pas'é dor di e stròt di e paisnan. I señor. E senador Nicolai. Nicolai a articulá esei hopi bon. El a bisa un dado momento, e paisnan tabata tin eskoho. Nan por a bisa no, anto Verheuveland a bisa no, nan por a bisa no. Anto fo'i ora bo ta den un posishon di negoshashon kaminda bo no bo no ta Si no di of no. akuerdo, bo no ta di akuerdo pero tòg bo no por bisa no pasobra bo ta pegá e bandanan pa e parti finansiero, e base di e lei no ta bon. En todo kaso tur e kosnan aki nos a papia ku señor Knops, nos a bis'é tur e kosnan aki i nos a bis'é ban kana un proseso pa pone ku e lei ta bai funshoná. I ata nos obheshonnan ku nos tin ki hinka den. Ke men di ami ta un poko sorpresá ku e Coho 2.0 e negoshashon no a resultá efektivo. Pasobra, laga mi bòlte, si nos tabata na mando, ami en todo kaso, i sigur Partido man i Konseho di Partido man, Nunka mi no por a bende e kontenido aki di e koho ante mi konseho di partido. Nan a bisa mi, Steven, lider politiko, bai splika no, esaki no, pasobra e ta mina outonomia. Dus mi mi ta un poko sorprendé ku a duna konsenso tòg, pasobra a duna konsenso na februari binti 22. Nos lomba no tabata konti muraya mas manera aña 2020. Aña 2020 ku Arbon ba sera e pais, un ta tin avion, un ta tin barku, un ta tin nada, un ta tin movishon di sèn, bo ta tin mester sèn. Awe na 2022 ta bisa ku no mester sèn di likides mas. Ki men di bo posishon di negoshashon ta hopi hopi mas faborabel ku na 2020. Kende pakiko a duna konsenso tòg? Esei ta e preguntanan fundamental, pero nos tin ku sigui padilanti awor aki. Paso a duna konsenso i awor aki lokual nos mester hasi ta buska solushon. I parlamento tin awor ki instrumentonan pa e, na modo di bisa, forma unidat di pensamentu un moketa, un moketa huntu, huntu ku e otro islanan pa manda un señal hopi bon kla na Hulanda ku nos no ta di akuerdo ku e puntonan ku mi a menshoná den e koho awor aki. Ya. Señor Martina, nos tin ku hasi un pausa chikitu pa duna espasio pa esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku e kombersashon interesante aki pasobra Di un manera of otro, na final mi ta supone ku loke kada un di nos komo siudadano i loke kada un di nan komo parlamentario tambe ta buska, e benefisio pa Kòrsou, e benefisio pa kada un di su siudadanonan i pa nos futuro sin pèrdè loke nos a logra te na e momentonan aki. Pero nos ta bai kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Tempunan a kambia, i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agencia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposicion e manera mas safe y confortabel pa dispidi bo difunto den compania di bo sernan kerí, amigunan y conocir. Nos drive-thru ta permiti un bishita oportuno pa condoler e famia, wardando distancia social di acuerdo cu e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e ultimo ayo y famia ta aprecia bo bishita di condolencia den tur comodidad y siguridad. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridad y respet. Televidente nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta analisando e posishon for di bista di partido man despues di e konferensia di prensa ku ta tin siman pasá loke ta nan punto di bista di e situashon aktual di koho i loke por redundá den e benefisio òf loke por perhudiká nos den futuro. Tin diferente manera di mira kos, ta p'esei ta e bendishon di nos demokrasia, pero hustamente demokrasia real mi ta kere ta den e deliberashon i ta p'esei nos ta skuchando tur partido, tur punto de vista pa bosan tin un klaridat mas amplio di loke ta pasando. Promé ku nos kontinuá, nos ke kordá bo ku nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial. Agencia Funeraria El Señorial tin mas ku 37 aña di servisio, dunando servisio ku profesionalismo i rèspèt. Kiko esei ta nifiká? E rèspèt pa ku e difunto su memoria, e rèspèt pa ku e famia, e rèspèt pa ku e bishitantenan, e rèspèt pa ku e seremonia i pa tur e reglanan ku ta konta ora ku tin e despedida di un ser kerí. Ta p'esei nos ta rekomendá bo di traha ku un empresa ku por garantisá no solamente e rèspèt, pero ku ta duna bo tur e fasilidatnan pa asina e proseso kana mas fásil i mas na bo kumbeniensia. Ademas nos tin e drive-thru ku ta un posibilidat, aunke ya nos a bisa hopi di e medidanan a deskalá, pero nos tin tòg na bo disposishon e manera di aktua di un manera preventivo. Kòrda ku Covid no ta bai, e ta ei pa keda i nos mester aktua preventivo i nos a diseñá spesialmente nos drive-thru pa asina bo despedí di bo ser kerí di un manera mas sigur. Agencia Funeraria El Señorial Profesionalismo i Respet Na nòmber di Labdemed Si tin un organisashon na Kòrsou ku tin e téknika, ku tin e dominio, pero ku ademas tin e dinamismo pa asina fleksibilisá e manera di duna servisio, ta Labdemed. Labdemed semper ta su moto, su su prinsipio di trabou ta e palabra konfiabilidat. Pasobra ora ku bo ta kuminsá ku un proseso Médiko den e kadena di kuido, prome kos ku bo mester ta bo tèst di laboratorio i esei mester ta garantisá pa e palabra konfiabilidat. Bo mester konfia den e resultado, e dòkter mester konfia den e resultado, pero ademas ku tur loke nos a pasa den, nos a haña e manera pa fleksibilisá e manera di duna servisio i ta p'esei Labdemed ta pone un laboratorio te den bo kas, dunando servisio te den bo pòrta di kas. Si bo no por yega serka nos, Nos ta yega serka bo ku Labdemed Laboratorio de Médicos. I na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket, un lugá ideal pa hasi kompras den e mihó ambiente, un ambiente di famia, e ambiente di kas, e ambiente di Kòrsou, e ambiente ku nos gusta ora di hasi kompras. Kaminda bo ta bai hasi kompras di bo artíkulonan di nesesidat, pero bo ta pasa un momento grato, un momento agradabel. Den e mihó ambiente pasobra nos ke pa bo sintié na kas. I ta p'esei semper nos ta bisa, Bon biní! Bon biní ta bo kas! Bon biní ta bo kas! Sigur sigur. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kuminí bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bueno, nos ta kombersando ku nos invitado, señor Steven Martina, lider polítiko di partido man. I nos ta kombersando ku señor Martina riba e e vishon di partido man pa ku e proseso di koho ku ya a el a el a kuminsá e trein a kuminsá kore i esei kasualmente despues di tende e manifestashon di partido man ora ku nan a fiha posishon den un konferensia di prensa pa nos establesé e e balansa den lokual ku nan ta bisa ku kisas ta nan desapunto ora ku nan no a mira reflehá loke den pasado nan a laga atras komo puntonan di renegosiashon ku e vershon original, e vershon original di Coho. Señor Martina, e puntonan ku señor Martina a menshoná i ku inkluso a keda tambe menshoná pa algun miembro, algun senador di Tweede Kamer ora ku nan a bisa nan punto di bista. Tambe tin hende ku ta ta konsiderá e manera kon el a bai komo un humiyashon, kisá e manera, mi no sa, mi no ke apuntá e responsabilidat riba un hende, pasobra mi no sa kon e kosnan a sosodé na Hulanda, pero mi tin manera un persepshon ku e manera di señor Knops di atendé e kos aki ta tin ta ta tin gran parti di e e e responsabilidat di di kon e kosnan a bai i mirando e kisas e manera di aktua di e sekretario di estado nobo. Señor Martina ki ta pensa? Ta tin ta tin algun kambio ku por habri un bentana pa favoresé Kòrsou ku e sekretario di estado nobo? Mi ta kere ku si, pasobra señor Van Huffelen tin muchu mas empatia. Laga mi bai bek pasobra mi por demostrá ku e eksigensia pa bin un Rijkswet, un koho, tabata un eksigensia ku no ta tin mester. Dikon? E presupuesto di aña binti binti tabata mustra un surplus di kasi 30 miyon. Dia nos a drenta den gobierno na 2017, gobierno tabata tin un deficit di 107 miyon. Nos a logra converti esaki pa aña 2020 tin un surplus di 30 miyon. Kimendi financieramente nos tabata cana positivo. Desaroyo ekonómiko tabata kuminsá manifestá ku tur e proyektonan sigur den e sektor di turismo. Nos tabata tin un groeistrategie i un groeiakkoord kaminda e progreso tabata asina positivo ku un tranche di 30 miyon a bin liber pa hasi diferente akshon i invershon. Kemendi e kosnan tabata kanando. Nos ta tin un groeiakkoord ku groeistrategie. Nos presupuesto a tabata mustra un surplus ku nos por kuminsá paga bèk debe. I ekonomia tabata mustra señalnan di progreso. Esei tabata e realidat na yanüari i febrüari i komienso di mart 2020. Kemendi nunka no ta tin un eksigensia pa un koho. Ta ora e pandemia kai aden, anto e pais mester a lock down, nos a haña nos den un situashon pa buska finansiamentu, anto einan e kondishonnan a bin. Ke men di e origen, e e e prinsipio, e manera kon e che i despues e kog a nanse no ta korekto. Oh, señor Martina, laga mi interrumpí bo pa, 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 pa kisas un pregunta al margen di loke nos ta papiando. Paso nos a mira semper eh, Hulanda eh, mira internacionalmente e imagen ku Hulanda tin, e participacion di Hulanda den e diferente. Katastrofenan ku ta tin etcetera etcetera. E e siendo Kòrsou un pais parti di Reino, Hulanda no tabata muchu estrikto, muchu muchu eksigente pa e yudansa ku mester a duna nos independiente ku nos a hasi ko'i mala mucha den pasado di no a kumpli ku esaki ku esaya. Sigur sigur pasobra covid ta un kos internashonal, mundial, di otro mundo. Un pandemia ta. Once in a lifetime. Ki men di e posishon di Hulanda di señor Knops i esnan ku tabata advisera tabata hopi ekstremo. I mi ta sinti ku señor Van Huffelen e tin muchu mas empatia i e ta sinti e doló ku nos ta sinti. Ki men di podisé tin sierto espasio, di otro un banda e ta keda un kabinete bou di mando di Rutte. I Rutte tambe tabata tei ora Knops tabata tei. Ki men di e liña duru. E por a suavisa un tiki e liña. E liña duru kisas ta wòrdu mantené, pero en todo kaso te na e momentonan aki nos ta sinti ku e posishon di señor Van Huffelen ta ku mas empatia i protagonistanan manera e senador mes awor ki na Hulanda ta trese kosnan dilanti ku ta ku ta real. i ku ta pone ku señor Van Huffelen ya ta ñe den un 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 kason den once baras. Pasobra e pregunta fundamental ta hadden ze een keuze? Nan ta tin eskoho? El a bisa no. I i esei pa mi ta e parti mas fundamental. Te men awor aki nos mester buska solushon. Te punto ei, e pregunta ku mi kier a hasi. Solushon. Nos ta na tempu ainda pa trese algun solushon? Sí, mi ta kere nos ta na tempu pa trese solushon. Ta p'esei Partido man a duna sierto rekomendashon na su frakshon. Ban buska solushon. Ban buska unidat di pensamentu. Ban pone Kòrsou dilanti. Ban legumai e weganan polítiko di tira falta etcetera. Pero esei ta esei esei ta un kos masha difísil, señor Martina. Sí, pero e no ta e no mester ta pa un lei asina importante. Pasobra e lei aki ta bai mara nos seis aña. I si nos no logra hinka e puntonan aden, e lei aki ta bai traha, e ta bira sumamente difísil pa e funshoná bon. I esei no ta bon pa desaroyo di Kòrsou. Ke men di nos ta kere ku tin sentido di unifikashon di pensamentu pa nos haña otro riba e lokual nos ke mira den e lei kambiá. I ta p'esei en todo kaso nos di Partido man, ami den e kaso aki lo kana dilanti purba konvensé lidernan di frakshon, purba konvensé otro lidernan polítiko pa nos para komo un moketa pa inkluí e kosnan aki den e lei. Mi ta kere por ainda. Pero tin un trabou pa hasi pa bo yega nan, anto te nan ta e solushon. Ya. Den parlamento tin e armonia, tin e empatia, tin e voluntad n'e momentonan aki den tur partido, of si no ta den tur partido, a lo menos den e grupo necesario pa por hasi e modificacionnan di ley? Mi ta kere ku si, pasobra e parlamento aki, segun mi, a demostrá kaba kuantu lei nos a pasa unánimamente. Ke desir, nos ta bai wak pa e kos ta bon pa Kòrsou, no importa ken a bin ku e inisiativa. I e koho ta un lei asina impaktante ku mi ta positivo ku nos a yega na unidat di pensamentu, un posishon komun, anto ora nos por forma un moketa. Na momento ku nos hende pa Kòrsou, nos tin ke inkluí Aruba, nos tin ke inkluí Sint Maarten i nos tin ke purba konvensé Hulanda. Ami ta kere por, en todo kaso, nos lo hasi tur lokual ta den nos pa logra esei. Ya, ya, ya. Wèl, ban spera ku en bèrdat lo tin un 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 fórmula ku por trese e kambionan nesesario i mi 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 no ta kere ku ni un mandatario ni un parlamentario lo bai hasi algo ku intenshon ku por perhudiká e pais. E kisas loke tin tin biahe ta p'esei m'a pur m'a puntra señor Martina un rato pasá ki ki nan lo a hasi den. Den e momento ku bo ta yega i bo ta asumí un responsabilidat, un responsabilidat ku ya ta enkaminá, bo ta bisa, Bo dame un ratu, para pa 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 wanta un ratu pa mi wak. Awo kisas lo ta tin algun preshon ku ku señor Pisas a a a a ku su gabinete a bai di akuerdo, a a a duna e konsenso nesesario sin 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 korekshonnan aki? Sí. Bon, nos ta spera ku e ora nos bai trata e lei den Parlamento, esaki lo ta e pregunta ku nos ta hasi señor Pisas. Dikon bo duna konsenso tòg? Dikon bo no a bin Parlamento promé tuma un tèknische briefing? Dikon bo no a buska sosten serka bo Parlamento? Lo bo posishon tabata mas fuerte awe ante Hulanda. Ke mende e preguntanan aki nos lo hasi. Na momento ku nos bai trata e lei di koho. Ya. Señor Martina, tin un punto, ya ku nos a nos a pasa den e mayoria di e inkietudnan ku nos ta tin i loke a keda bisá den e rueda di prensa di boso partido. Pero tin un punto importante ku atrobe ta pone nos komunidat den un situashon difísil i ku na final di siman pasá Nos a konstatá ku ta tin atrobe un problema ku ta pinta di ta un problema serio, a lo ménos pa loke ta trata e solushon. Atrobe nos dry dock ta den problema, den e kaso aki bo di maneho di Damen. Ki ta ki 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 ta e problema? Ku nos no por pone nos dry dock funshoná, nos ta papia tur ora di nos ubikashon, kual ta un realidat. Nos ubikashon geográfiko ta sublime pa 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 bin ku ku e merkado ta un merkado meskos ku pa un garashi di outo. Tur dia outo ta daña, tur dia barko mester di mantenshon, pero mi no sa ki falta nos dòk ku ku a yega Kòrsou 40 aña pasá i i te ainda nunka mi no a mira dòk floresé divisa. Caramba, por fin nos tin un empresa ku ta tresiendo divisa pa Kòrsou. Sí. Laga nos kuminsá na komprondé e problema. E problema ta relativamente fásil. Den e proyekshonnan di e dòk tabata un proyekshon ku e refineria ta abrí. Ora refineria ta abrí, Dor ku barkunan ta bai tuma zeta keseinan, nan ta bin dòk tambe, bo ta haña un flow di drechamentu di barku dor ku nan ta bin e refineria. Dos, dòk maskapei e parti di mas grandi di su klientenan ta Venezuela. Venezuela a pone embargo, e merkado venezolano a kai afó kompleto. Esei ta dos sla grandi kaba. I pa koroná e obra a bin Covid. Ki men di e di tres sla ku e kantidat di barku. Sí, hopi di hopi barku a bai Santana, a bai a bai esei tambe tin, bèrdat? Ki men di e kantidat di barku ku bo a proyektá, bo no a logra realisá. I Dòk Maatschappij ta empresanan kaminda e e e montantenan ku ta pasa den e empresanan ei ta montantenan grandi. Ki men di si e dòk keda un luna, dos luna sin drai ta montantenan grandi, astronómiko. Ke men di dòk, ora mi papia di dòk, mi ta papia di Damen i CDM Holding. Ke men di Damen ta den problema, pero CDM Holding tambe ta den problema. CDM Holding ta e kompania madre ku ta e propiedat di e dòknan ku mester garantisá invershonnan den e dòknan. Ke men di Damen ta tin problema, pero CDM Holding tambe ta tin problema finansiero ku e no por a kumpli ku su invershonnan. Ya. Ke tin di bèrdat, ke tin di bèrdat ku ku durante di òf a lo ménos esei ta loke ta ser bisá ku ku tin yen di kos ku no tabata bon reglá den e negosiashon ku Damen. Por ehèmpel e papiando di e e e e e dòknan e floating ku nan a trese. Si, si. Laga laga mi splika, mi ta bai splika. Ke men nos ta na e problema ku E kosnan ku ta sosodé den bo merkado a influensiá e kompania. Oke. Ora e kompania ta den problema, bo tin ki purba reskat'é. Anto gobièrnu tin un tarea nan ora e mira un kompania vital, e ta drenta den pa reskatá pa evitá ku henter e sektor ei ta bai fo'i mapa. Bon, esei a start den nos tempu komo minister. Nos a analisá. Dòk, CDM Holding, nos analisá Damen i nos a bisa henter e sektor ei tin un problema, ban hasi un mishon di reskate. Anto e tempunan ei nos a bisa mester hasi un mishon di reskate pa tur e tres e dòknan, dòk A, dòk B i e floating dòknan. Ke men e plan di reskate a kuminsá ku esei. Lokual a sosodé ta den yüli binti 21, ora un barku a bin drecha den e floating dòk grandi, einan e floating dock no por a carga cu e, ban bisa, e barco y el a daña. Y el a daña un forma cu no por dreche rapidamente mas. Esey a pone cu e plan di rescate a cambia. En bes cu e ta encera tres dock, e ta encera awor aki dos dock, dock A, dock B, y si esey no ta riba pia y ta opera, Den e planesnan ta pa aki kuater aña, sinku aña solushoná e sea dock, e dock, e floating dock. Kimendi ta e plan ei ta riba mesa i naturalmente bo ta komprondé si bo tin un kantidat di hende ku ta traha riba tres dock i awor ki bo tin dos dock so, bo tin un bo tin un reto. Un excedente si di hende si. Correcto. Ki mende basicamente ta esey ta e problema. Awor, nos tin ki busca, nos tin ki papia den terminologia di solucion. Pasobra danki Dios cu nos a nos a nos a exigi e ou den e coho, anto señor Knops a duna un compromiso cu e ta pone 20 miyon euro disponibel pa pone den un fondo pa desaroyo ekonómiko. Ke men di awor ki tin 20 mion euro disponibel ku gobièrnu di Kòrsou por inyektá den CDM Holding, ku CDM Holding por kumpli ku su obligashonnan, paga debenan plus hasi invershon, i a eksigí Damen pa nan for di nan propio sènnan hasi mes un invershon i kumpli ku nan obligashonnan. Anto e plan di reskate ei awor ki ta riba mesa, kaminda gobièrnu di Kòrsou mester bai di akuerdo, gobièrnu di Hulanda mester bai di akuerdo pa e sèn ei lòs pa implementá e solushonnan. Anto kaminda tin konfushon awor ki ta e konsekuensianan di e plan di reskate ku e ta bai mishi ku un kantidat di trahadó pasobra en bes ku bo ta trahando riba tres dòk bo tin dos dòk so ku ta bai ta den operashon. E ta un kos transitorio pasobra e meta final ta pa tres dòk funshoná. Pero Gewoon téknikamente n'e momentonan aki i kua kapital disponibel n'e momentonan aki bo no por traha riba tur tres pareu. But te meen di e e e e plan di reskate a mustra traha riba plan A, dòk A, dòk B i aki kuater aña bo ta kuminsá ku e dòk C. Te meen di e meta final ta pa tin tres dòk pero bo tin ki kana un kaminda di reskate. I esei ta riba mesa. Ami ta kere ku ta bai bin solushon na momento ku tur e kabesnan ta fria i nos ta bai bek na e factsnan. Mi ta kere ku partidonan ta haña otro i ojalá haña solushon pa reskatá e sektor aki pa Kòrsou. Ya. Wèl, esei ta algo ku nos tur ta deseá i ku nos por mira en realidat un empresa ku kisas por ta un dje dje fuentenan grandi di entrada, pero ku lamentabelmente si no ta A ta B, mi ta papiando di e dòknan, pero mi ta papiando di kosnan ku ta susedé. I ku en bèrdat e trahadónan ku ta e tatanan di famia ku su lugánan di trabou ta den peliger ku nos por haña e solushon pa esei. Señor Martina, nos ta agradeci bo inmensamente bishita awe den nos programa. Danki pa tur e explicacionnan y un gratitud inmenso pa bosnan tambe e sintonia den nos programa djawe. Un feliz anochi. Danki na nos invitado, señor Steven Martina. Danki. Placer.